Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailingan di tinagan at Daisy. Iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo takurang ti matmatgadak iti lugar mi, nagdesisyonak nga agabroad. Jak pulos impagarop, akabayatan ti kadak iti abroad, kat mapasamak ti jak ninamnama. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Daisy. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyamanak tin manugot kang agdate ta, Daisy. Awan ti rumbang apagyamanam, Jonel. Pasensya ka na, no italaang manan. Amo matamadama ti training ko. Nagsaritaan tan ti may papaniti dahi ta abanag. Isa maawatan ka. Amok nga arapap mo ti agabrol. Isa suportaran ka. Agyaman naklaunay. Ngam kasi tinagsaritaan ta. Dua atawan lang ti panagabrod mo. Uwan, dua atawan laeng. No makaurnungak, agawidak, tagkalay sata. Manong aldaw langin kat ag-flight kan. Sana bale, tadwa laeng mat atawan. Di mo lipatan ti umawag kanya ka. Uwan, awan pagdanagam no maipapan iti dayta abanag. Kaano ti flight mo, Daisy? Inton umay alawas, nanang. Babayag pa'y magayam. Ha? Ay na, aggaganap ka man ako na kaun bakit. Ay, nagsauman nga mina, ti kalalaingan. Day tamat nga na flight ti sang kadamag mau. Wen tasayang ti aldaw. Na, day ta ti paglaingam. Agsardang kayo, nanang, tatang. Saan ati may papan iti flight ko ti pagabaan nyo? Kasanumat nga min, kat makapasar ti ugali ni tatang mo. Kontraan na ba't amin? Ay, saan kan tumat ngamin ang makaururay? Excited ka launay nga agabraw ta anak mo. Ag-flight ka matgaya man, Beshi. Wen, dua taon lang ti kontrata. Naimbag ata manugot ti nobyo. Wen, besh. No siya, sana kaya ti boyfriend ko nga gabruda. Apay ka no. Una, tamangan ka no iso ti pakadadaalan ti relasyon mi. Depende lat tamot iti tao, ha? Ay na, Beshi, urayan niya ti bagbagakan ko na. Saan nga umanugot dayjay? Ano saklat ta ka nun ti trabaho dito lugar tayo? Sa bagay, nagagatmot kit di tinobyom. Nalawat ti garden na. Uray saan ka nga agtrabaho kat agbyag kayo lata. Ay, no siyak ngamin. Adda pa'y kabsat ko apagadala. Wananang, mangipaw itak to iti kwarta, apaman nga agsweldo kami. Di mo liplipata na. Taada babayadan ni ading mawi dya pagadalan. Idi pa'y napalabas abulan nga ibagbagana. Wananang, ni tatangay, adda ka didita? Ada ijay garden. Kumusta mo tantisaka na nga irekreklamo na? Naimbagan ay anak ko. Impailot na iti karuba tayaw. Nasayaat mo't no kasta nanang. Ibagayo kan kwa na, taagan annad ngamin. Isumit ti kanayon ko nga ibagakan kwa na. Gamno na duma, sulpang ni tatangyaw. Ano sanyo nanang? Taisukat nga rod, tinakiasawaan nyo. Kumusta nga iti trabaho yun dita, Jonel? Nasayaat mat. Ad naman ang kontrata mi. Di dakkel mo't tanti urnong mo. Una, mabalinin nga gawit ka tagkasartan.
Saan pa'y mat analpas ti kontratak dito eh? Mano abulan ka di pa tinabati? At dapay 8 abulan. Mabiit langan dayta. Okay. Wen gayam. Gatangag ti dagang ilaklako ni tataton nyo ditoy. Isunto ti pagsaadan ti balayta. Uri, simple lang nga kalapaw. Sikat ti makaam mo. Gatanga kon, ta narikat no agkasarta nga awan balayta. Narikat ti makikabkab balay. O sige. Ala, agpakada akon. Taagin na naak matan. Good night. Mano abulan laangan katagawid kan. Planok nga rod nga irinyo ti kontratak. Sonya. Kunak man no duha atawan lang tinagsaritaan nyo itinobyong. Wan, ang kurang na ti urnong ko. Kan ada ti kabsat ko apagad adalag. Naibagam ka din itinobyong? Saan pa'y? Amangan nga min no iso ti pagapaan mi. Ay, no siyak. Saan pa mabalin nga agawid ah? Tasyak laang tinamnamaan ti pamilya. Aywan, kumusta ti anak mo na ospital? Sonya? Babaan iti kaasi ti apo. Nakaruwar ka numatan. Ay, nasaya at nga rod no kasta. Ngam, masapol nga agtrabaho aklat ta. Iti kasta, makabayad kami iti utang mi. Ay, numayat ko mga minti sweldo ijay Pilipinas. Saanin ang masapol nga agabrod tayo. Nakitak ti post mo, Beshi. Nagpas nga'y kamadgayaman. Wen beshi, kaaw-awid mi laang dito'y balay. Lalaki ti anak mo? Babae beshi. Kat, kaano nga'y nga agkalay sa kayo itinobyom? Papel pa'y laang tinalami. Sumarununtun ti church wedding. Si Kangay, kaano nga agawid ka? Ayun gayam, ginatang matgayam ni Junel ti daga nga ilaklako ni tataton nyo. Naibaga na nga rod kanyak. Tapno adda ka no pagsaadan mi. Oh, mayat matgayam ti plano na. Wen, ay, sarungkaran kanto di taayan mo inton umay abulan. Agbakasyonak ngamin. Anya, agbakasyon ka? Kunak man no agawid kan? Kurang pa'y ngamin ti urnong ko. Iso ang masapol nga irinyok ti kontrata. Di kayat ko kat agkasarta ko man, Daisy. Aguray ka kumapay iti dua atawan. Taplanok ti mangirinyo iti kontrata. Anya? Irinyong ti kontratam? Wen, sapay la ko matasuportaran nak iti plano. Kurang pa'y ngamin ti urnong ko. Do atawan lang tinagsaritaan ta, saan ka di? Wen, ang kasapulak dayja at trabaho. Amumat nga ado ti paggasgastusak. Di ka madanagan. Tadwal haang atawan. Kalpasan ti do atawan, agawit kan, kat saan kan ngagsubli. Wen, maudin da ito'y. Amangan no saan mo manan nga aramidan. Di ka madanagan. Agtong palak iti nagsaritaan ta. Dua atawan laangan. Manungal daw ti bakasyon mo dito Pilipinas. Dua lawas laang. Iso sulitan ta ti dua lawas a bakasyon ko. Sarungkaran tamot laang ni Rosie. Kayat ko ang makita ti anak na. Tatang, anya ti ibagayo aya. Agim pa ki akon taag flight takmanen. Inrin yung matgayam ti kontratam. Wen takasapulak ti kwarta. 2 atawan laang tinagsaritaan nyo ka ni Junel. Saan ka day? Wen tatang, ngam kasapulak nga rod ti kwarta. Kan may saan pa'y anagturpos ti kabsat ko? Ay, anya kalakit di matandes eh. Noon niya tinagsaritaan nyo ka ni Junel. Tungpalam kumamat Kasapulak nga rod ti kwarta. Ano maipapan iti panagadal ti kabsat mo? Awanan ti pagdanagam. Taimpaabang mi ti dagatayaw. Agurnong kakit day. Tagkalay sa kayon ka ni Junel. Makauray mat day ta akalay sa, tatang? Ay, naanak ko.
Ngam saan tayo asiguradaw no makauray ni Junel? Napagsaritaan min ken ni Junel ti maipapanday to'y abanag. Kat inman nugot met, tatang. Ni, ada ka mo't manin, Daisy. Kunaklakit din no saan ka nagsubli. Inrenyok ti kontratak. Kat, imanugot ti nobyom. Kapilitan tawan mo't lang ti maaramidan na. Agur nung kangaminan. Tapno matuloy yan, ti arapaap na ngagkasar kayo. Makauray mo't dahi kakalay sakat. Depende latta iti tao, Apay depende. Wen tas saan tayo mat nga agpapada iti kapanunutan. Sa bagay, adda puntom iti daytaan na ibagam. Ala, agtrabaho taki din. Ang mga no ma-report takan ni boss, narikatan. Kalkalpas ko lang anangan, Jonel. Kat, kaano kang agawid? Nalpas man ang tindo atawan nga extension mo. Agawid ka kumamatan Kuwang abin, Di mo ibaga nga irin yung manan ti kontratam. kasta nga rod ti plano. Kunak tupay kat. Kasta manan ti bagam kanyak. Maawatan na kumamot. Kasapulak talaga dahito'y trabaho. Nitatang mo tinang ibaga kanyak sana na parikot ti panagadal ti kabsat mo. Dwala ang atawan manan. Makamu ka man langan. Aramidam nun niya ti kaykayat mo. Awaran bibiyang ko. Inidap na ti cellphone na. Saanan nga agte-text kanyak ni Jonel. Apay ngamin nga inrenyong ti kontratang, Beshi. Masayangan akmat nga rod iti trabaho dito Mapanan kita, Wen. Wan, ang para mo't iti pagsayaatan mi ti araramidak. No siyakla amay saan mo't aparikot ti kwarta kada kayo. Ang mga no iti kastangar aramidam kat agsapulan iti sabali ni Jonel. Saan mo't siguro? No may papan ngamin iti kakastabanag, kat pagsaritaan nyo kumapay adwa, saan asikala ang tagdisdesisyon. Talaga la siguro. Adi na maawatan ti araramidak. Nanang, nagpaspasyar ka din ni Jonel dita? Saan mait anak ka? Nasakit siguro tinakam na kanyak. Di na ngamin kayat nga irinyok ti kontratak. No saan na ka maawatan? Bayam, tagsapol iti sa balay. Saan siguro ada kayo tinaytuding para iti tunggal maysa? Masaksak tanak, nanang. Ipamaysam kit diti atensyon mo iti trabahom dita. Bayam, dayjay Junel. Kasaritam ka naw ni tatang mau. Oh, hello, Daisy. Apay ka di, tatang. Itian niya aga po adi ka agawid. Nasurok upat atawan mo dita abroad. Kairin-rinyok lang iti kontratak. Amom asan akayat ni Junel. Inaramid mo pa'y laeng? Ay na, amom ka di atunggal umay dito'y balay. Kat sang kaibaga na nga ikasar nakakanaw. Para mo't lang dayto iti masakbayan mi, tatang. Para iti masakbayan tayo. Ay na, anak kaw. Bagim laeng ti pampanunutan. Anya? Adan samot parikot mo, Daisy. Saan nga minan nga agte-text ti nobyok? Kalpasan nga imbagak ti planok amang irinyo manen iti kontratak kat awanan text na. Nasakit lakit di tinakam na kan ka. Panagkunam, Sonya. Husto ka di ti inaramid ko. Sakbay ko mangamin nga enrinyom ti kontratam. Nagsarita kayo pa'y nga umuna. Manumot ngamin atawon a nagururay. Kaya't na siguro matan ati agpamilya. Beshi,
5 abulanan asaan ko anak kasarita tinobyok. Saan ka numot anap napan ijebalay ko na ni nanang? Saan ka din nga imbaga ni Jonel kan ka? Ti anya, Di mo amo, Beshi? idiretsyom ko no anyaman dayta. Adda na si kugan ni Jonel. Dayta ti chismis dito lugar mi ita. Anya, Taga-syudad ka no di babae. Kat ti kayat dagiti dadakkel na, agkalay sadan. sana pud no dayta, Rosie. Amok, mangrabrabak ka laang. No kasta, pud no gayam. Juan, ikasar ko ni Jennifer. Apay ana aramin mo ti kastuhi. Nailaw anak lang, Daisy. Magulo anak lang na iti sitwasyon ta. Ni Jennifer, adda akanayon nakasapulak. Iso ti pangibagbaga ak iti parikot ko. No kasta nga rod. Takdaram ti babae asin ikugam. Sapay ko mata mapakawan na. Anya pa'y nga rod ti maramidak. Kat addamot tanday ta. Takdaram ni Jennifer. Tapno saan ang kaasi ti ubing. Apay nga italaang anapanunot mo ti agawid, si ka, Daisy. Tatang, Awanan asawan ti sabale ni Junel. Nagkasardan ka ni Jennifer. Nasurok makatawinin nga agasawa da. amok day tatang. Saanan amasapul nga ibagayo? Kahit, anyamat ten ti plano mi ti biyak mo. Ipadas ko ti ag negosyo dito lugar tayo. Naladawon day ta plano manak ko. No dimngag ka kumakanyak, saan siguro ang mapasamak ti kasta. Naragsak kayo kan ni Junil ita. Naranaak ni Jonel ije paradaan itay, Beshi. Kat, Awan mat. Kasla kami angin iti tunggal maysa. Gagangay na tasaanan akas iti sigod. Wan mat kit di Normal date na. Respeto mo't laangan iti asawa na Sayang. Sa anak latakuman ang nagabron. Nakasaritak ni Jonel idi na minsan. Kati ko na nailawan laang. Madanagan siguro mo't ang mga noadan boyfriend mo iti abroad. Iso akas dyan. Basol mi mo't lang adwa. No apay akas ti tinagbanagan ti relasyon mi. When abes, nagsapol iti sabali a babae ni Jonel. Kat si kamat, nagdesisyon ka asik si kalaang. Inrenyom ti kontratam nga uray di na kayat. Maudi talaga ti babawi. Angam, anyagay nga ron. Ag-move on kayon adwa. Talaga siguro asaan ada kayo ti para iti tunggal maysa. Iso na pasamak ti kasta. Awanen na aramidak gapu taing kasarmeten ni Jonel ti ina ti anak na. Saan ko ang mababalaw? Gapu tamok nga damat nagkurangak kas nobya na. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangi drama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Daisy. Agyaman nakpagayam Daisy iti dito pakasaritaam. Husto ka. Awanan ti maramidam, gaputa nagkalaysan, ti nobyom, ken ti asawa na. No ita, nasakit para ken ka. Ngamin to nagangay, inot tumutlang ang mapunas dahi ta sakit. Babaan iti isasangbay manen, ti sabali pa'y nga ayat, apara ken ka. Ket sapay la kuma, ta isunton ti talaga, apara ken ka. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Daisy. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyornos kinin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Gia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. May papanitibiyag mi nga agasawa ti inak ibinglay, barang makaipay ti adal kadag itinaayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Gia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Itata nagkasar kayon, sumrek kayon itinaestaduan abiyag. Sa bali di balasang ken baro kayo pailaang. Uwan tatang. Ket manipod ita, da kayo na adwa tag tinulong. Laglagi pa nyo amin, nang itibilin ko Uwan tatang. Kahit sapay ko ba, tadiyo ipada idi awan pa'y ti asawa yaw. Nga aramidin nyo latati kaya yaw. Ta, sa balay, ti ada asawa na, Uwan tatang. Malhan na sayat no kasta nakaw. Kaya di ka na yun da nga ibaga kada kayaw. Itirigat kenam ay, agin nanus ken agtinulong kayaw. Nalawag, Gia? Uwan tatang. Kumusta ti biyag ti adda asawa na, Gia? Kastoy, friend. Naragsak. Gaputa kadwamon ti ayayatam. Ngam na daduma. At dalata pa nagamak ko. Nang runa, no pampanunutak ti masakbayan. Nang runa ta masikugak. Di mo ngamin pakadanagan ti masakbayan, friend. Basta ang salukag kayo nga agasawa. Tapno masaganaan nyo ti masakbayan. Sa bagay, husto ka. Wen, kabailan nyo dayta. Kita ang mandagiti dadakil tayo, kandagiti imo na anak ya sa asawa. Nabailan damat nga insakad ti panagbiag da. Ado pa'y ti anak da. Sa bagay, husto ka, friend. Dayjay lang, tayo to nagpaskayak. Ay, jakon makapagbulakbol. Ay, talaga akas na, friend. Amin nga adda asawa na, nasken akisayan nanti kinabulakbol na. Gaputad dan responsibilidad na. Anasken nga into na rin na. Nay, apayan na nakaw. Sika mo taglablaban. Naurnong ngaminan dagiti murang mi, tatang. Isambot ko ata napigsapay ti init. Amangan ngamin no agtudo intun malam. Ay, naringat no mabignat ka. Saan arumbang asikata aglaba ata, manula abulan sipod nagpasngay ka. Tatang. Saan, anasaya ata mauper ka itinalamis adanawm. Apay, ayan ti asawa maya. Apay, asaan nga isuti aglaba? Kwa, tatang. Saan manin anagawid? Kasta kaday? Ay, wan nga ro tatang. Iso napilitan akon ang aglaba. Ay, una yan ti asawa. Mala, panawa mo day talablabaam. Siya kung timbang itulaw. Apay nga itakala nga si Mang Patriben. Mabainak pa yan ka ni tatang. Isun tinaglaba itay. Ay, pasensya ka na, Gia. Naliwayan mi kadagit ti babarangkadak. Amom adwa dagiti anak ta. Kaan anak ko. Ngam panawan naklatan. No kumati panawan mo nga ipapaay mo kadagiti barkadam, kat ipaay mo kadagiti anak ta, di nasayaat ko ma. Aday taka manen ako na ka. Pangasim, Reben. Liklikam ko man dagiti barkadam.
Tani, isungsong da kamutan iti madi. Ay. Antoy, awatam dito a kwarta. Isu siguro ti ururaya man niya. Anya? Adeta, nagsweldo ak. Awatam. 3,000 laang? Apay, dahito lahang ti itad mo kanyak? Kat nasurok a 10,000 ti sweldo yo iti makabulan? Kat inggatang kumatay, tibadok dagiti duma. Kat gimatang ka kumamot at ibado dagiti anak ta. O di igatang mo deta inted ko? Kat numano laang dahitoy. Umanay laang nga igatang iti bagas, gatas dagiti anak ta, pangkusina. Panawan ka man langit. Tani, nagsakitan ti ulo kadagitang ibagbagam. Inikang kalangaro din iti kwartam, adu pa lang ti saom. Tatang, mabalin ka di nga awirin nyo dagiti anak ko. Tagtrabaho ako ma. Apag iso, adati ayayab na kanya katrabaho di tagroserya. Anya, ay mga nuagbagkat kayo mat iti nagdadagsen alaklakaw. Sa payawan pa'y makatawan sipon naganak ka. Saan, tatang? Agkahera ak kano. Day tatimbagada at trabaho. Ay kuwan na. Awang milar aramidag. Tanay dyan makabaala ng tiag garden. Agyaman ako na tatang. Naskan nga minan nga trabaho ak. Tani, agkurang mo ti matmatgadan ti asawak. Ay, jak amo no pangipipanan na iti kwartana. Jak pa na mo iti dayjay nga asawa. Tila masumsumok na matan. Ay, day tangaro ti parikot ko, tatang. Nalipatan na siguro nga da pamilyana. Agasam man, uray agpatpat nagdangagin inom dita. Di na pa'y malagipon ti agawin. Ay, una yan. Masyanak unay kada kayo. Gamjak mangarod ka ba ng timangga. Tapno matulungan kay kuma. Iso aday tala pa nagawiran kadagiti apukok ti maitulong ko anak ka. Anya ngay Gia, napan ka ka di ijay klinik. Uwan na, manang. Kat, anya ka no ti rason ti panagululaw mo. Ay, Ne, apay nga agsanay ka ngay. kuang amin, masikugak. Anya, ay kat awan parikot iti dayta. Adda nga rod asawam. Ay, adangag pa'y so asawak. Nga may responsable imot, manang. Di na kami unay suportaran. Anya, kasano napasamak dayta kat adda trabaho na. Ay, wan nga rod. Adangag pa'y so trabaho na. Ay ngam, kaslag bibiyag mo't abaro. Agawid laang no kay kayat na. Mangtad iti sweldo na no kay kayat na. Iso ma-stress ako na yan. Ay, ala ano sampay. Kasaritam anaimbag ti asawam. Ipalagip mo nga dan pamilya na a responsibilidad na. Awan ka di pa'y ti asawa, tatang? Awan pa'y Mark. Ay, inawagak idi agsapa. Imbagak nga agawid ko ma. Taawan mo't sarak da intun bigat. Ngam saan pa'y gayam asim mangput. Mga no di na nasambot tilugan Ay, imposible mo day taa. Ado tilugan no talaga kayat na ti agawid. Sa bagay Ay, awanan. Talaga ngayon tulang na, tikas di nga aramid na. Ay, huwag nga ro tatang. Kunak no agbalbaliw, idi na amuan na ama si kugak manan. Ngam, kaslaawan anyaman na kinkuha na. Kaya mo anak ko. Saan nga iso ti panunutan? May stress ka lang, iti ka papanunod. Manang, saan ka di akayat mo ti maadaan iti anak? Wan ading ko. Ngam oray anya ti aramida. No sa anak mat nga agsikong. Talaga siguro ajak makaanak. Manang, amangan mo't no. No anya. Amangan mo't no kayat mo nga amponan to ipas ngay kunto. Anya. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam Gia. Wan manang, marigatan ak ngaminan. Talunton dagiti anak ko. Ngam, saan pa'y mo nagbalbaliw di asawa? Kayat ko launay Ngam saan akas karina dayta. Panunutan pa'y anaimbag Gia.
Idalan tayo iti legal a proseso Talaga ngamin adjakon kabaulan manang. Kaasin tumot lang dagiti anak ko. Ala, panunutam an na imbag dayta ading ko. Ang mga nugapula ang iti stress mo dayta. Iso ang mapanunot mo nga ipaampon ti anak mo. Naimbag ta nagawid kan, Reven. Kunak ano nalipata mo ti balay tayo. Sika amat, Gia. Apay ka di akas tamat ang tibagbagam. Ay, makapauma ti aramid mo, Reven. Agawid ka laang no kay kayat mo. Aramid ka di tinasaya at nga ama kan asawa dayta. Ungat mata ka na yung teraramidam. Kasano adyak makaungat? Kat isumot nga iso nga min ti aramidam. Naimbag kumamot ano min tinaramot ti mangtad iti maigatang iti masapsapol dagiti ubing. Ngamsaan mat? Ay, paunagan na kamampay. Ay, Oy, di kag sinaay dita. Ita, nakaikadeng akon. Ipaampon kon ti ipasngay kon to. Ipaampon ko iti gayam ko. At least mapadakkel da na sayaat. anya? Agbala ka din, Gia? Saan? Narigat para kanyak ti kastoy. Ngam panagkunak, kadyak ida kabaulan nga isakad. Mabalin ko ma, no suportado na kami. Ngam saan mat? Gaputa aging gaita, awan pa'y panagbalbaliw mo. Taimbag ata di mo impampon ti apukaw. Nagpampanunutak tatang. Nabaulak nga insaka dagiti dua nga anak ko. Iso kabaulak mat siguro, nga uray taludan. Kawag magamin. Uray di na ka matulungan ti asawam, kabalam dayta. Uwan tatang. Kat, jakon agsikugpay. Tapno maitid ko an naimbag dagiti masapsapol da. Wain anak kaw. Maya ti adu nga anak. Ang si ka lang akas ti sitwasyon na. Uston ti talaw. Uwan nga ro tatang. Kat, agyaman ak unay gaputa adda kayo akanayon amang tultulong kanyak. Tanoawan kayo, ay, jak lamon. Di mon pampanunutan dayta, anak ko. Tatang, kaya't kayo kumaama kasarita. Anya ka di dayta, Gia. Kaya't ko kumati agpatulong kada kayo akatugangak. Gaputa, jakon amo no anya tirumbang aramidag. Anya nga rod dayta. Pangaasiyo ko ma, tatulungan dak amang bagbaga ka ni Reven. Tani, panagrik na siguro katawan pamilya na. Anya? Anya pa'y ayati kurang iti aramidan ti anak ko kada kayaw. Katno ititid namat amin asweldo na kan ka. Anya? Ay, saan tatang? Mangtid lang no kay kayat na. Iso nga iturturod ko, ti agpatulong kada kayo. Barang kunahak no da kayo tidenggan na. Problema yung agasawa dayta, Gia. Iswa di na kami iramraman ang naganak yaw. Ay, anyan tikastoy, tatang. Siyak pa'y lang matibaganday tikas jay. Kat siyak lang arudan ti agpatpatulong. Ay, bye-bye am nga minan anak ko. Di kan agkid-kid daw iti tulong. Kadag iti gitadakkel ti asawam. Kasla di damot masyan kadag iti apuda. Saan nga taan napatag kadakwada ti anak mi ka ni Reven? Jak masumbatan dayta asaludsod mo anak ko. Agimtap no di ka masakitan. Di mun ibagbagatar aramidan ni Reven kadag iti dadakkel na. Kamen, kasla pampanoy-nuyan damit. Uwan nga ron, tatang. Una yan tigas to yagasat ko. Naimbag ata nakastrugak ni takoop tayo. Tayo pa'y ti sweldo ka mang supusop iti masapsapol tayo. Nangruna dagiti anak mi. Ala, agan anos ka anak kaw. Agpatinggan tao dagita panagrigat mo. Ket barang, no makapanunot tumot iti nasaya at ti asawa. Gia, kinasarita na kakadin ni manager. Saan mo at manang? Apay ka di.
Kinuna na asukatan nakakano kas cashier dito'y co-op tayo. Anya, taapay ka no. Gaputa ka na yun kakano nga aglive. Amangan kano nga min no agsikog ka manen kat aglive ka manen. Anya, karabagan tayo dayta. Adati maternity leave amako na. Wan ading ko, amok dayta. Ngam amumatan dagiti kakadwa tayo. Sip-sip dalaunay. Ay, sapay ka sa pulak ti trabaho talaga. Amo mo ti sitwasyon ko manang minda. Wan ading ko, maawatan ka. Iso ako nak nga i-explain mo ti sitwasyon mo inton kasarita da ka. Ay, dagitin tuma ngamin kakaduwata. Sip-sip dalaunay. Dayta ti makagapo. Ay, wan manang. Kat agyaman ak unay. Gaputa adda ka amang isaksakit kanya. Agyaman ak unay, manang. Pangasim, Riven. Panunutom kumaasaan kan abaro. Ada asawam. Kang talon dagiti anak ta. Kasapulan da ka. Nagpakamartirak. Gaputadyak kayat adumakal dagiti anak ta. Nga awan ka iti sidong da. Iso apangasim ko matagbalbaliw ka mutan. Araraminak mo tamin na kamalak, Gia. Anya pa'y ka diti kurang? Ammom, no anya ti pagkurkurangam, Reben. Anya? Ay, jak ammo, no pangar-aramatam iti sweldom, tadi na kami matikikan. No pa'y kasta, jak birokan ti sweldom. Tilaang kitkidawag, ti oras mo para kadagi ti anak mo. Awan matsarak mo iti Sabado kan Domingo. O, di agawid ka kuma dito'y balay. Day talaang ti dawdawatakan ka. Tapno makapagbanding kayo mat nga aga-ama. Kan tapno makainanamot ni tatang nga isulatan ti agaw-awir. Anyan ti kastaan lang am, Gia. Madlaw nga stress ka na unay. Amo mo ti makagapo, friend. Ay, una yan. Kat, kasta kadilatan, agpakamartir ka iti sidong ti responsable nga asawam. Diyak mo, friend. Nadaduma. Kasla kayat kun ti makisina kan kuana. Ngam no makitkitak ti kinaragsak dagiti anak ni. Tunggal agawid ni Reven iji balay. Kasla mapukaw day tapang ngadeng ko. Gaputa diyak kayat adumakkel da nga awan amada. Ay, komplikado nga agpayso day ta sitwasyon mo, friend. Ay, imbagamon, friend. Ngam para ka dagiti anak ko. Agpakamartirak, aginggat kabaula. At dadagiti gundaway, akas lama ak iti asawak, Mr. Lonely. Ngam no pampanunutak dagiti anak ko, kung kunak iti bagik, nga anusak pa iti amin. Alakastan, kitagyaman ak. Tuy pagayam mo, Gia. Gia pagayam ko, agyaman ak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Akit ala, sika ti ayan ti amin apangedeng. Panunutan man na imbag ti rumbang aramidem, kat kitaam kuma ti pagsaya atam, kastamatan iti pamilyam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Gia. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kanitim at direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. At dadaditi pakasalitaan na no dandemline, kaslad pa'y sumad tugaw pa iti abay ti radio, agulimek kit inot na rumit na ti puso mo. Dito iti pakasalitaan ni Dia, may sang ababay napasla kadawian na iti rudi ti biadnat, adda ayat, adda asawa, adda anak, adda pamilya, kit adda met dagiti simple na arapap, kayat na lain matumpal. Ngam mga kakabsat, no ti bayad kit sumlek iti balay na awan ti panagsisinupiat, awan ti panagsisinakit, ken awan ti pananibinay iti responsibilidad, ulay iti kasimplin na inaldaw ket adbalin inadadsan na kasla bato iti barupong. Iti rugi, makita tayo ni Diana kasla nalagsapay, kasla adda pa'y tinamnama, ta isuti asawa ni Raven, isuti inadagiti anak dat,
Kit isuti babae na manipapatinano adanos lain, no ad talinad lain, mabalin pa'y imasalak ni banti pamilya. Niyam saan ikasta kalakati kinadpaiso. Dati panagbalay kit saan lain na ayat, saan lain na panagkikita ken panagsaw iti nasamit, ti panagbalay kit alamid, sakripiso, respeto, panagbiyan iti problema, ken panagbalin na amaken ina iti tungdal aldaw. Idi at kasa dadyakan neven, ada bilbilin ti tatang midya. Kas kadawian niya amanananted iti anak na iti sa bali ibalay, kinuna na imanipod ita, da kayumeten ti ad tinulong, da kayumeten ti ad sinakit, tasaanan da ubin da diti ad kasal. Ket dito'y ibilin, no denjem, kasla simple dain, niyam at paisuunay. Tano ad asawa ka, saan mulain na alaen ti ayat ti may sa itao, alaem met ti rigat na, ti pagkulangan na, ti kabaela na, ken ulay dagiti pagkapuyana. Niyam iti kaso ni Diya, kasla isulain ti nanawit ti amin. Isuti ad laba, isuti aguray iti kwarta, isuti ad panunot iti gatas, bagas, talaon, bado dagiti anak, ken uray iti masakbayan da ni Leven, imbes na agbalin ipadtagyadan ti pamilya, masansan na awan iti balay, kadua dagiti barkada, nalipatan na dagiti ret, at dami sa laet siya na natalada na makapakasakit. Agsal din kapaykit kasla kayat mo ay saludsudan ni Leven, apay kasta. Ni Diya, nabanog, napno ti badi iti rigat, niyam masapon na pay naadlabat. Imbes na isuti masalap ni banda putay na, asawa, ken babae na adda pay iti pagkulangan ti badi, isupay ti agkarkaro ti trabaho. Kit ay di simanpet ni Reven, addalain lasun, addalain barkada, addalain nalipatan. Nanakakagsat, kasta ti may sakadaditi kasakit na paset ti panagbiad, no ti tao nanam na maem naman salaknib ken man salanay ken ka, isumit ti manibati ken ka na ad may maysa. Kit no inika na ni Diya iti kwarta, 3,000 lain, kabayatan nati sweldo na ket nasulok sa 10,000, saan na inday ta usapin ti kwarta. Usapin data ti pananipakita no sa dino ti patag ti pamilya iti puso ti may sanalalaki. Tano adda kwarta para iti barkada, niyam awan para iti gatas ti anak, saan data baset at problema. Dakil data asugat na inaldaw ay dumakdakal. Kit ni Diya, saan na agkasla babay na kayat na lain na agumit. Saan? Makita mo ano adsaw, adda ladinit, adda panagpakumbaba, adda panagkidkid daw. Saan nalain daw ikayat ti kwarta? Kayat na ti oras ni Reven, ti pananipakita na adda pay ti amada giti anak na. Kayat na lano Domingo, adda iti balay ni Reven, makapad na kadagiti ubin, makapangan, agundin, tadagiti anak, saan nain imasapulanda ti kwarta. Masapulanda ti ima na manalako, ti boses na manawad iti nadanda, ti ama na makita dana adda, saan na agpalang lain no kayat na. Kit no dingem data, agsakit unay, taadu na pamilya ti kasta, adda aman dem kaslaawan, adda asawan dem kaslaad may sa ti ina, adda balayin dem awan ti pudno napagtaynan. Iti kastay bigat, na panunot ni Diya ti ad trabaho. Saan igaputa kayat na naibabain ni Leven, no dikit daputa masapul ay mataraonan dagiti anak. Nagtrabaho isuna iti grocery, nagbalin ikakera, nanikagumaan na tumakdar ulay na banog, ulay adda pa iti bagi ti atekto ti panadanak, ulay masakit, ulay awan tinaan anay na panadinanan. Dito tayo makita ti kinadakel ti puso ti ina. No ti anak ti pagtaudan ti pakasaknan, mabalin na lipatan ti ina ti bukod na isakit. Niyam nakalumet ti lubo. No agdiliban gapu iti anak, adda addicts ti panunot. No agkasapulan iti maternity leave, adda manibada na makasadabal. No agkarkaro ti responsibilidad, adda met mandadael iti dayaw. Kit idi impakaammo na posible e masukatan ni Gia iti trabaho daputa masansan na adleave, kasla nadagdag ti napigsay, tudtudo iti rabaw ti daan na sugat. Taan yan na iti aramidan ti may sangaina. Ad trabaho tapno adda taraon, niyemno ad trabaho, nabaybayan ti badikan ubin, no aganad iti anak, mapupaw ti padalaan ti kwarta. Kasta tinarigat ibayad ti adu na babay, ket ni Diya may sa kadakwada. At dapay may sa ipaset na nakaruunay pakindan. Dapu iti riga, dapu iti panagmaymaysa, dapu iti kinaawan ti suporta ni Leven, na panunot ni Diya na ipumpun ti anak na. Saan data kayat na dapu tawan ayat na? Diyos ko saan? Data ket panunot ti may sana inanaipit iti kasitnietan, na kayat na lain na makita daditi anak na makapangan, makapatsapatos, makapadadal, ken makaligtas iti rigat na isu mismo ket saanen ikabayalan na awidan. Kit dito, manakakagsat, makarik na tayo iti kinaunag ti desperation. Tano ti may sana inakat sumangat iti punto maad panunot ti manipaidam iti mismo maanak na, saan data kababainana.
Data kat sanyalas na nabayadyan niya at sangit ti puso na naawan na kanid. Nabanudyan isuna ka at pakamartir, niyam ulay kasta, at dapay ti panadua-dua, at dapay ti panakakonsyensya, at dapay ti ayat na saan pulos na pukaw. Napanidya iti tatamna, at itid daw iti tulong, saan laing iti kwarta, no di iti pananbagbadakan ni Laban, wano kadagiti dakel ti pamilya ni Laban. Niyam ti subat ti tatamna, kasla sa balimet at sakit. Kinunanan a problema dayta dagiti adasawa, saan na ilaman dagiti nataynan. Iti may sa ibangay, at damet rason, ti adasawa ket masapun na ad sinakemken at sasalita. Niyam iti danran ni Diya, anya na iti aramidanano saanan na ad dindig ni Laban. Anya na iti aramidanano ti panagpakumbaba nakit at balinnain na angin. Dito marikna ti kinaawan ti may sa ibabay na nasuki iti pamilya, nasuki iti trabaho, nasuki iti asawa, niyam awan ti may sa manlain, ipakasandalan na at talinad inatib kay. Kit isu data ti makapadadsen, no ti tao nga ad kasapulan iti tulong kit maibada pay na isu na lain ti manggunos, kasla ibagam iti ad dardaras na malmes, ad lamway kalain. Niyam uray iti amin ay sakit, ni diyakat saan pay nasimuko. Dito iti makapapigsakan makapakasakit na sabay. No adawid ni Reven, ulay basit lain ti panadpalan na, dagiti anak ket naradsap. Ket no makita ni Diya ti radsak dagiti ubin, mapukaw manan ti panggep na makasina. Saan na kayat na dumakel dagiti anak na awan ti ama? Saan na kayat na adsudli kadakwada ti sudat na mabalin ipagbasulanda iti masapbayan? Isuna adanos isuna. Agpakamartir isuna. Titungdal aldaw na panadibtur ket kasla may sa ikandila na sumaruno matunaw, nim ad silaw paydain para kadagiti anak na. Ket dito tayo adwiat, mga kakabsat, tanalakana ibada, panawam. Nalakana ibada isaldan mun. Nim no adda anak na kumikita ken ka, no adda balay na payat mo pay salapniban, no adda nam na mga ulay basit ket ad talinad, saan inalakati ad desisyon. Ti puso ti inakad saan kakilitoy. Saan na lain ay supat-supatan no manoti sakit ken manoti na nama. No para iti anak, uli sa lapulo beses masugatan at talinad paylain. Ket itiko diyan, tikid daw ni Diyaken ni Leven ket saan dakel. Saan na kinid daw ti napintas na balay, saan na kinid daw ti kinabaknan, saan na kinid daw ti ay aywan nakas prinsesa. Kinid daw na lain na at balbaliw. Kinid daw na lain na panunutan ni Leven na saanan isuna ibarumaawan pakasaknan. Adda asawana. Adda duwa na anak na agun ulay iti ayat na. Adda pamilya na inot na nadadael da po iti kinaawan ti panampanunot. Kit no ti lalaki ket at balin na ama, masapun damatay iti unay na ti kinaan anay ibarkada, ti kinaagaramid lain iti padayatan, ta adda ubin na at kita kan kuan ng akas ehemplo. No saan na agbalbaliw ni Leven, saan lain ni Diya ti masaktan. Dagiti anak dati manawit iti sudat adinda iti panadakelda. Isuha daytoy ipakasalitaan ni Diyaket saan lain na drama ti may sana asawa na nadlidat. Daytoy ket sa amin ti aduy pamilya na adinibtur iti ulimet. Aduma diya ti adda iti adlawlaw tayo, at katawa iti ruarndiam ad sansangit iti labi, at trabaho iti aldawndiam at panpanunot no adda pe padalaan ti dadas inton bigat, at pakumbaba iti asawan dem nalipatan metline. Ket adumet na Reven ti adda, saan idet siguro iti panunot da, nim nagbalin managbaybay adaputa nalipatan dan ati pamilya ket saan na agulay lain. No saan mo aywanan madadal. No saan mo din dyan agulimik adinda na awanan ti mabalin na maisaw. No saan mo alakupen napupaw iti inot. Ti leksyon dito'y manakakabsat ket nadalam. Ti ayat ket saan inaan anay no awan ti responsibilidad. Ti panagbalay ket saan may salakan ti may salain. Ti inaket mabalin na napigsa, dim saan kayat asawan na saanan ay masaktan. Ket ti ama, no pudno nga ama, saan na manted iti kwarta no adda paylain terada. Manted iti oras, presensya, aspeto, ken pananipakita na ti pamilya ket prioridad. Ken para kandya, ti pamatiken panaganus ket na imbad, ndiyam masapulmet makita na nati bed na ket adda patay. Saan na gaputa ina isuna ket masapun na ipalubos na amin ipanangbaybaya, saan na gaputa asawa isuna ket masapun na ipunas na amin iluana ikaslaawan pulos na sakitan. Adda dagiti gundaway nati pudno. Na ayat iti pamilya ket nanghugi iti panadsaw iti kinapudno, pananikedeng iti nasayaat, ken panansalapnib iti badiken kadagiti anak. Ket no din dyan 11 ti kastoy ipakasalitaan, sapay kumata makarin isuna.
Tano at bayad pay, mabalinano at balbalyo isunat, awanan ti balay ipadawidan, awanan ti puso maaguray, awanan ti anak na kita kan kuana ikas amana bayani. Ti panagbabawi maudikit kaslatudo kalpasan ti apoy, ada, niyam adda dagiti nasulot na saanan may subli. Niyam haban adda pay titiampo, adda pay tinanama. Mabalin pa'y nasumubli ni Laban iti pamiyanat, saan lain ikas lalaki na agawid iti balay, no dikit kas amana at tunog iti tawad ti responsibilidad, kin kas asawa naman kita manan kendya, saan ikas katulong, saan ikas mangunas iti amin, no dikit kas babay namin nakana idi, kas inadagiti anak na, kas tao nga mabidbid nasaptan niyam kayat paylain imangisalakan iti pamiyat. Dito iti pakasalitaan ni Dia, may sa ipakasalitaan ti panadidtoy, dadinit panagpakamalti, kinnamnamat. Kitno addaman ti addendendeg itanakas la ni Dia, sapay kumatamarit nam nasaan ka agmay maysan. Ti sakit mo kat pudno, ti panagbanog mo kat pudno, ti ayat mo kadagiti anak mo kat pudno. Niyam uray ti kapigsaan na ina, masapulmet ti manarakop ken kuanat. Kitno addamet addendendeg nakas la ni Laban, saan pay nanaladaw no itakaadrin. Adawid ka, saan nain iti balay, no di iti puso dagiti tatao nga agulpuray paylain ken kat. Ta iti ko diyan, ti pamilya kad saan masalakniban iti sawlain. Nasalakniban day ta iti tundal aldaw panagpili iti ayat, iti responsibilidad, ken iti panagbalbaliw sakbay na agbalin na full iti amin,